Djentis, muitu, muitu, muitu bon dia. N kre sta li ta ben fala un koiza muitu klaru. Dirivadu a nos kanpanha ki nu faze online, ke atraves di lives na Voz di Povu i postus ki otus várius algen, Adelberto Teixeiras, Olavo, tudu algen ki faze post duranti es mumentus di kanpanha di autarkia tive un influensia gravzisimu na mudansa di mentalidadi i tanbe na instituisons responsaveis pa autarkia. Kazu di CNE, kazu di organizason di inspeson di ileison i na Kabu Verdi, kazu di nozi ki prizidenti dja sta en kauza purki e ka ten lijitimidadi de fazeba kanpanha porta a porta. Nton, tudu kes algen ki sa ta flaba ki prugrama na Voz di Povu era un alarmi, nhos obi muitu inpurtanti, era un alarmi ke ka era nisisáriu. Nhos obi li, ki era un alarmi ke ka era nisisáriu. Es konta mintira. Nos live ki nu faze ta ponta sobri suposta korupson di ileison na urna, na meza, na kontajen i na nos. E tive un inpaktu ton grandi ki instituisons na Kabu Verdi dja toma midida ku prezensa di CNE i tanben di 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 fiskalizason di kontajens i tanben na la na nos purki nos nu difendi ki na nos deveria tinha i un fiskalizason íntegru na kontajens di votus i na pasajen di informason di mezas pa nozi, purki nozi é un instrumentu di guvernu i prizidenti di nozi staba djuntu ku Abraon Vicente ta fazi kanpanha porta a porta. Kuandu nu kumesa trazi live. Fazedu post ki é Adalberto Teixeira ki é um gajo ki ta faze grande trabadju também nu tem ki reconhece nos tudo ki faze es trabadju li na es campanha mi nta atxa ki tudo kes podcast ki divia daba um contributo pa desenvolvimento des área li ki é ileição autártica é ta serba muito mas forte i ku mutu más puder. Purkê? Purkê la nu sa ta konbate a kurupson ki ta izisti na Kabu Verdi. Ka vale a pena bu fla Kabu Verdi ten kurupson, Kabu Verdi es ta roba votu, Kabu Verdi. Abo go kuzê ki bo bu sa ta faze pa ka robadu? I tanben nos ki ta sta na pájina di Voz di Povu, purkê é úniku podcast ki faze un trabadju ku povu. Purki forsi vi e foi ta poia kandidatu di mpd. Ma ami N ta fazi live, ami N ka ta panha postu pa N poi. Tudu dia nu staba li ku un, dos, tres lives ta papia sobri kurupson ki pode izisti. Nu da un kontributu muitu grandi, jenti. Jenti, nu da un kontributu ki nhos ka ten sentidu di valor ki nhos ten. Nu faze Kabu Verdi treme, nu faze koruptus da medu. Nu odja, nu mostra-s ki di faktu nos nu tene odju. Nos nu sa ta odja tudu es situason di disgrasia ki Kabu Verdi sa ta infrenta ku bandidus i koruptus i un guvernu ki ka ta da-nu konfiansa, un guvernu ki ka tene litijimidadi di da povu konfortu, purki povu pô-l na puder, non pa el toma praia kustu ki kustar. Nton, kuzê ki N krê fla kada un di nhos li? Tudu algen ki da kel kontributu di partisipa na live di Voz di Povu, ku bu kumentáriu, ku bu konpartilha, ku bu xamada di tilifoni, ki onti nu faze live, Nu tinha 2000 algen diretu na live. ki nu tirmina live kel ku 2100 algen. Live gosi nka se kantu ki ba sta. Algen ta txoma di Fransa, ta txoma di Purtugal, ta txoma di Kabu Verdi, ta txoma txoma di munti lugar na Merka. Pamodi? Pamodi na kanal Voz di Povu anos nu kre muda mentalidadi di povu di Kabu Verdi. Anos nu ten ki mostra pu partidu pulitiku anos é mas txeu di ki partidu pulitiku. Anos nu ten ma voz di un karker diputadu purki nos imigranti anos é 3 bes o mas di ki populason di Kabu Verdi. Nton, diaspra kabuverdiana, nos nu ten ki ben kria un voz pa nu ten mas diputadu na parlamentu pa prosimus mudansas ki podi ten na konstituison. Purki si diaspra ten mais di, txan poi 3 vez mas populason ki Kabu Verdi y diaspra ta da kontributu finanseira mas di ki povu di Kabu Verdi, nos ki ta sustenta Kabu Verdi, nton nos nu debe intende ki nu debe ten mas reprezentanti di diputadus na parlamentu. Nu debe ka so 6 diputadu pa reprezenta 1.5 milhon di kabuverdianu. Kel-la é ka kuretu. Nton, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, gentis, pur isu ki N ta fla kada un di nhos, es trabadju li é un trabadju di tudu i todos. I dispôs di kanpanha di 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 es autarkia, nhos ta ben odja vantaja ki nu tivi. Kel kurupson ki supostamenti ki mpd sa ta ba fazeba na kontajen di votu, dja kumesa kontroladu. Gosi dja sta da kudadu. Algen pode para kadia, purki é un asaltu a Stadu di Kabu Verdi. Kel é ka roba banku, kel é ka roba terenu na kanbra, kel é ka roba na bu kaza, tilifoni ô dinheru ô ki for, ma kel-li é asaltu a un Stadu di direitu soberanu. Nton, tudu algen ki sta a volta di es autarkia li ki sa planiaba kurupson, nhos ten muitu kuidadu, pamodi kadia ta paradu, purki alerta foi dadu na ora sertu i nos tudu, nos tudu ki sta li, nu ta ben odja kel kontajen di votu, modi ki ta ben ser, purki ten ki stadu en sima. Ka inporta si bo é diretor di Nozi, ka inporta si bo é diretor di Kne, ka inporta bo é ki raiu di diretor ki bo é, purki kel é Stadu di Kabu Verdi ki sta sima di tudu. Agora tanbe nu ta faze es pididu pa kon ki kes algen ki sa ta ba xinta na meza, kes algen ki sa ta ba reprezenta partidus, kes ki sa ta ba sta na ka i djuntu ku kadernu ileitural na mon, ki ta ba analiza kes algen ki sa ta ba vota, pa ba ten atas dispôs di fexu di votason, pa nhos intende un koisa muitu inpurtanti, nhos ten ki tene tudu dadus na nhos mon, nhos ten ki tene fotu di tudu númeru di kada un kaderneta, kadernu ileitural, di kantu algen ki sta nskritu na kel zona i di kantu algen ki ba vota. N ta sujeri Ki kada un algen ki entra pa ba vota nhos da un krus. Nhos ba ta faze kontajen indipendentimenti di ki kel ki kadernu ta faze. Purki kuze ki ta faze e ta traze mas un mon auduturia riba di kel kadernu ileitural. Bu ta pode ten fiskalizason pa bo mesmu na meza. Bo bu pode konta kantu algen abo pode konta kantu algen ki sa ta ki sa ta vota, kantu algen ki ba vota. Indipendentimenti di di votu ki el ba da, na ki partidu ki el ba da. Ma abo na meza bu ta konta, si ben 200 algen é 200 algen. Abo bu ka meste ba spera pa kadernu ileitural. I tanbe un koiza inpurtanti, un karker algen di suspeitu di duvida ki ka ta mora na kel zona, e ten ki paradu pa el investigadu na meza. Kel-li N sa ta manda un mensajen pa PAICV, favor ki N ta pidi nhos, prinsipalmenti na Praia, ki es ten ki toma kustu ki kustar. Un karker algen ki é suspeitu di kel zona, ki é ka ta mora la, kel mumentu e pode paradu i purguntadu, Na undi ki bu ta mora? Kenha é bu família? Ta, nhos, nhos konxe nhos zona, nhos sabe ken ki é di nhos zona. Nton, ami N ta atxa ki PAICV debe tene kada algen di se zona, para alén di kel ki sta xintadu na meza, ten ki tene algen na rua. Pa pode odja kenha, identifika kenha ki é ka di zona ki sa ta ba vota, ki ka ta mora na kel zona. Purki kadernu ileitural di kada zona, kel algen é risensiadu na kada zona. Abo ka pode dexa un algen di otu zona ben vota na bu zona ki ael bu ka sabe si e vota na se zona. E pode ten dos votu pamodi txeu algen more. Txeu nomi pode asaltadu kadernu, nton nu ten ki sabe tudu es li. I dispos, ora ki fazedu ileison, ora ki votadu, nhos obi muitu inpurtanti li, ora ki votadu, nhos obi muitu inpurtanti, ora ki votadu, muitu inpurtanti, ora ki votadu, ki dja, ki sa, nhos ten ki djobe urna. Ka antis di podu urna si sta vaziu o ka sta vaziu, tudu urna ten ki sta vaziu. Dispos mas un otu kuza, ora ki kaba votadu, nhos ten ki ter sabi kantu algen ki vota i kantu, nhos obi muitu inpurtanti, nhos ten ki sabi kantu algen, nhos obi li, nhos ten ki sabi kantu algen ki vota. I tanbê kantu algen ki sta skritu na na kadernu ileitoral. Abo bu ka pode ten, abo bu ka pode ten 200 algen na kadernu ileitoral pa bu ten 300 votu. Kel-li ka pode kontise más na ninhun konselhu di Kabu Verdi. Kel-li ka pode kontise más pamodi kel-li ta fladu é ladronisi. Kel-li ta kontribui pa disgrasia di povu di Kabu Verdi, purki ka tevi kontajen real y e ka foi skodjedu pa povu. Nton, kuzê ki N ta fla tudu meza, nhos ten ki faze es kontrolu li y ora ki ta dadu informason pa nos, algen di PAICV na tudu konselhu ten ki sta riba des. Dja nhos ka pode da un moleza. Si kre nhos sta atentu, ma mi sa ta reforsa. I na meza tanben, na kel mumentu di ba uza kuartu banhu, o ba xixi, o ba pupu, o ora di bu toma bu break di bu ba kume, bu ten ki pasa bu trabadju pa algen ki ta ba substitui-l. Nhos obi li, bu ten ki panha kel algen ki ta ba substitui-m. Imajina, si ami N sa ta ba kume, e ta fladu briefing. Briefing ta fla sin, Odja li, ami N sa ta ba kume, el sa ben substitui-m. Kel algen ki ta ben substitui-m, ami logu N ta fla si, kantu algen ki e vota i i kantu ki sa falta pa vota, pamodi e ta tene kadernu se frenti, e tene tudu informason. Nton, kuzê ki e ta faze? Ael. E ta kontinua kel kontaji i kontrolu ki kel algen sa fazeba antis. Purkê é na kel un diskuidu ki nhos ta da, é la ki bulitin ofisial ta sai, ta metedu na urna númeru. É faxi mete. Abo bu pode tene 12, N ta pô-u sô un un pa frenti. E ta fika 112. Bu ta tene 12, N pode pô-u sô un zeru pa tras. E fika 120. Nton, na un kalker diskuidu ki nhos da, e pode kusta karu. Purki es autarkia li, kuzê ki Ulisses Correia Silva sa ta faze, Kuzê ki Ulisses Correia Silva sa ta faze? El e fla ke sa ta toma Praia kustu ki kustar, mas kel-li é un asaltu a Konstituison kabuverdiana. El e prunúnsia. Nton, nos nu sta li, gosi li é ka óra di fla algen nhos ba vota ó i nhos ofrese siênsia. Gosi é ka kel-li, gosi é luta kóntra korupson pamodi Francisco Carvalho tene na sondajen, nhos obi, Sondajen di Francisco Carvalho é di 77 pur sentu di vantajen riba di otus kandidatu, purki nu tene o CID, nu tene PP, nu tene PTS i MPD. 77 é abo abo so pa bu odja ku tudu kes djuntadu é 77. Nton nu tene. Total, 27 pur sentu asima di 50 pur sentu. Nhos tene sentidu kuzê ki N fla nhos? Nhos sabe kuzê ki N fla nhos, gentis? Nu tene 27 pur sentu di vantajen asima di kel ki aes es tene, djuntadu UCID, PP, MPD. Purkê? Purki es ka ten komu ganha es ileison, a non ser se ka através di malandrisi, pamodi gosi li nos foku é kurupsãu, purki guvernu di mpd ka ten storial rial, onestu, é un guvernu kuruptu, é un guvernu ki ben ta ingana os kabuverdianus há muitu tenpu. Algen ki ta apoia un kandidatu ki foi derota total na komunikason sosial, Ministériu di Komunikason Sosial foi un frakasu na Ministériu di Kultura, foi un frakasu na Ministériu di Mar, nton el é ka ten kapasidadi y é ka konxedu, é ka di praia, é ka di povu, é dadu 600 mil y tal kontu pa el faze kanpanha. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Es govérnu di mpd, el sa ta salta kofri di kabuverdianu pa ganha un ileison, pa el faze kanpanha. Gentis, kel-li é inadmisível. El é ka inporta, es ka sa inporta ku nada y dja es dizorienta purki maioria di kanbras di Kabu Verdi dja sta ganhu y mpd ten ki sai. Lei ka di nhos mai, lei ka di nhos pai, é ka eransa, lei é un povu, é stadu kabuverdianu, é nason kabuverdiana. La é un stadu di direitu dimokrátiku. Anhos nhos da dimokrasia, nho nhos ka kre dimokrasia? Anhos é xuxanti. Mpd, gen nhos obi li, mpd é un partidu di xuxadera propi. A es es ta fla es é movimentu para dimokrasia. Agora es dimokrasia es ka kre. Nton pur isu ki nu ta fla nhos kes lives ki nu fazi na voz di povo, porque é uni podcast ki fazi live tudu dia, 1, 2, 3 live, e é uniku podcast ki nhos nhos staba na el tudu dia, ta txoma familia, ta skrevi, ta konpartilha, ta manda live. Ten algen na Kabu Verdi fla-m si, mudjer na Merka fla-m si, Bu sabe ki nha família na Kabu Verdi tudu dia ta pidi-m pa manda-s bu live, Alex, pamodi tudu dia es ta sigi. Nhos ka ten sintidu di nhos nes live li, pamodi ora ki es ba odja live na di voz di povu, é nhos ki es ta ba odja. Es ta lé tudu kumentáriu, es ta odja tudu família ki sta na el, es ta odja tudu ki el konpartilha, tudu kel vizualizason. Sô es, es mês li N ka sabe, es mês li ki nu ta para 2 milhon di movimentason na pájina. Nton, kuzê ki ta kontise li é kanal di povu, é kanal ki ka ta dadu ku tornu, é kanal ki ka ta raboladu, é kanal ki ka ta brigadu, é ka kanal ki ka ta kobadu, é ka kanal di leviandadi. Li é kanal pa salva povu di Kabu Verdi, purki kabuverdianus ka kre sabe di Kabu Verdi. Tudu algen kre tene se podcast, ka? Tudu algen kre tene podcast. Tudu algen kre mostra kuma el é famozu. Tudu algen kre mostra kuma el é inpurtanti. Abo li, inpurtanti é bo. Pur isu ki N ta fla nhos, djentis, é un vitória grandi ki nu sa ta ben ten na mudansa ileiturais na Kabu Verdi. I nu ta ben kontinua-l pa pa lejislativa. Pamodi anos dja nu tene rais finkadu. Kel kanal li é un kanal ki muda transformason na instituison di Kabu Verdi. Nos pa prósimu mandatu ka ten dias mexe un po. Purkê? Sa ta ben tomadu midida. Abo gósi li, nhos obi un koisa li, un koisa muitu inpurtanti. Abo gósi li, ileison lejislativa, akredita kuzê ki N sta fla nhos li, na Kabu Verdi ta ba sai novus lei ki prizidenti di nos ka pode sta na ninhun kanpanha, ten ki ser indipendenti. I axu ki kel prizidenti di nos li ta ben labantadu un prusesu, el ta ben, purki el da indísiu di kurupson, el da indísiu, nhos obi, el da indísiu di kurupson. Kuzê ki ta kontise? El da indísiu di kurupson. Nton, N krê fla kada un di nhos, gentis, N krê fla kada un di nhos, N krê fla kada un di nhos, nhos obi li, N krê fla kada un di nhos ki kuzê ki sta ta kontise, N krê fla kada un di nhos kuzê ki sta ta kontise é un momentu spesial. Anos dja nu muda instituison di ileison ileiturais na Kabu Verdi. Anos dja nu muda sistema di korupson ki pode kontise, indísiu di korupson ki pode kontise. Anos, kuzê ki ta kontise? Anos dja nu rabida panela di Kabu Verdi. Anos dja nu muda sistema di Kabu Verdi. Purkê ki N ta fla nhos kel-li? Pur kauza, nhos obi ben kuzê ki N sta fla nhos li, pur kauza nu traze rialidadi pa kabuverdianus. Nos nu ben splika, nu ben papia, nu ben kumenta es manhan tudu leviandadi di Facebook ta kaba. Purki guvernu di mpd ki kre toma praia kustu ki kustar, a es es sa ta, si es toma praia é na kurupsãu. Es ka sa ta toma praia pa lijitimidadi di povu, pa povu vota, pamodi es kre toma kustu ki kustar. Ulisses poi en kauza kada votu di un kabuverdianu, purki Ulisses fla kustu ki kustar signifika, nhos obi, signifika ki votu di kabuverdianu ka bali, signifika ke nos nu ka ten valor. E poi en kauza dimokrasia di Kabu Verdi. Nton, Ulisses Correia Silva, kuandu e fla temos que tomar custo que custar, e dimostra ki Kabu Verdi ka ten instituison responsável pa votason o pa kontajen. E mostra ki el é un kau di sel. Posu, fasu y disidu. El ki ta manda. Nton, kel lives ki nu sa ta faze na prugrama Voz di Povu é ka live partidáriu. É ka live di kurupson. É live di kaba ku kurupson. É un live di traze voz di povu, pamodi voz di povu é tudu algen. Tudu algen ki sa ta ba vota, es sabe ki ses família na diáspora sa ta spera un disizon konkretu di ses pa es vota na un algen di konfiansa. É ka pa vota na partidu, é pa vota na kel kandidatu konfianti, purki guvernu di mpd ki sa ta konkore i i São Vicente tanbe es kre. Nton kuze ki kuze ki sa kontisi tanbe nti oji N txomadu di di otu lugar, di otu konselhu. Kes dja-s kumesa roba, dja-s kumesa priokupa. Ma nhos obi li, na, ami N ta pidi, kel é un avizu ki N sta manda pa tudu instituison, pa tudu algen. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. N karker algen ki nhos odja ta faze korupson, nhos faze fotu ô filmajen, nhos guarda, pamodi si aprizentadu na tribunal, E ta para kadia pamó kel é un asaltu a stadu di Kabu Verdi. Si nhos odja un karker algen ta paga algen, si for prisizu nhos bai na kel algen ki pagadu, pagadu mas pa filmadu pa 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 pos na kadia, pamodi si Kabu Verdi nu ka kumesa poi bandidus na kadia, Kabu Verdi ka ta toma ton. Pamodi é ka Ulisses ki sa ta ba da dinheru, ki sa ba da dinheru é kel mininu mandadu, é kel koitadu inosenti. ki sa ta ngana pa ba ngana povu. Nton ten ki filmadu kada un des. Onti ta distribui fagon lijeru. Oh Maria Gomes, pamodi ki es ka filma? Pamodi ki es ka fazi fotu? Abo ka podi dadu ningen nunhun produtu sabendi ki bu sta na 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 kandidatura na kanpanha autártika. Kenha ki fazi fotu? Kenha ki trazi prova? Na Kabu Verdi, nu ten ki pensa nos tudu li. Nhos obi, nu ten ki pensa nos tudu li, purki é ka instituison, é ka pulísia judisiária. Abo bu sta na terenu. Na Mérka, xa-m fla, kel-li ki ta fladu país dizenvolvidu, na Mérka, si N ba pupu na ladu di un kaza, kel algen ka sta ben briga ku mi, nau. Kel algen dentu di kaza ta txoma pulísia sukundidu, sen pulísia sabe. Nhos obi, el ta txoma pulísia sukundidu, sen pulísia sabe. Nhos obi, mutu inpurtanti, sen pulísia sabe. Nhos sa ta obi? Sen pulísia sabe. Pulísia ta ben ta txau xintadu ta pupu, ta para kadia. Nau, é na tudu Kabu Verdi, tudu algen ten tilifoni. Anhos tilifoni é so pa disparati. Tilifoni pa pega bandidus oji ka ten. Nton pur isu ki N ta fla nhos gentis, é di un responsabilidadi di nos tudu. Es prugrama li é muda menti di kabuverdianu. Es prugrama li. sa ta traze enrikisimentu di puder di povu. Es prugrama li é un prugrama di tudu i para todos. Es prugrama li é ta da un kontributu na mudansa di sistema ileiturais na Kabu Verdi. I dja nu kumesa na autarkia, na lejislativa, nu ta ser más forti, pamodi nu ta ten más spriensia. Nton, kuzê ki N sa fla kada un di nhos, anhos é kel algen inpurtanti na mudansa di sistema di luta kóntra korupson na lejislativa, na ileisons. Purki autarkia di Kabu Verdi ta sai a ganhar. Dimokrasia na Kabu Verdi ta sai a ganhar. Abo nu sa ta salva Kabu Verdi pa ka ben ten un prublema internasional, perde kredibilidadi. Modi ki e ta perde kredibilidadi? Nhos obi, modi ki e ta perde kredibilidadi? E ta perde kredibilidadi kuandu, nhos obi muitu ben, e ta perde kredibilidadi kuandu destrilhu, da géra, matadu algen ô koizas ben gravi kontise, pa internasional ba entra pa pode ba djobe situason mo ki foi. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, nhos obi, pur isu ki N ta pidi kada un di nhos ki sta li, nhos sa ta obi, jenti? Kada un di nhos ki sta li, kada un di nhos ki sta li, nhos ka sabe vantajen, kuzê ki nhos salva Kabu Verdi del. Nhos salva povu pa mata konpanheru. Nhos salva géra di partidu, purki Ulisses Correia Silva e fla ki e ta toma Praia kustu ki kustar. Toma Praia kustu ki kustar é ku bandideza. É ku asaltu, é ku korupson, é ku violénsia, é ku mintira, é ku difamason, é ku disgrasia, é ku tudu koiza, é ku pistola, é ku droga, é ku álkua, é tudu, é manipulason. Nton, anos nu faze un trabadju ki nu nu fasilita. Suguransas di Kabu Verdi, kazu di Pulísia Nasionais, Pulísia di Intervenson, KNE y kel di Inspeson di Ileison tanben, tudu es anos nu da un kontributu ki ninhun pulítiku ka da na Kabu Verdi. Nhos ka ten noson pamodi kel-li ta fladu grasa spiritual. Grasa spiritual é kel ki bu ka ta odja pamodi ka ta kontise. Pamodi dja-u konbate-l. Si bu ka konbate-l, óra ki e ben, bu ta fla si, N sabia, N fazeba el. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos? Anos nu salva Kabu Verdi di fika mal vistu internasionalmenti. Nhos imajina, ovi kel korupson la, ovi go géra, pistola, pankada, tudu. Nhos imajina mo ki Kabu Verdi ta sai internasionalmenti. Kabu Verdi é un país koruptu, dimokrasia ka ta funsiona. Nton, nos imigranti, nos ki sta na pájina di Voz di Povu, anos nu txoma un atenson. Prizidenti dja prunúnsia. Gu i, i Francisco fla ki ta da guerra, ta da problema. Es kre roba na nós i es kre roba na mesa. Kela é pamodi nós na Voz di Povo nu faze tudu es planu di nu ben traze es problema ki ka sta ligada. Abo gosi li dja sai na jornal oji ki Presidenti ten ki ten reprezentanti, xa-m djobe li, ten ki ten reprezentanti di inspeson sobri kontajens di votu i tanben di kne ten ki sta la xintadu na nozi pamodi presidenti di nozi ten indisiu di faze korupson purki el staba porta a porta ta faze kanpanha i lei ka ta pirmiti kela. Kenha ki traze es asuntu li? É nos. É nos na diáspora ki traze es asuntu li. Ke Adalberto traze post, ami N faze live, N traze Manuel Alves, nu papia sobri tudu es asuntu. Abo nos, kuzê ki nu faze? Nos tudu ki sta li, nhos ka ten noson di kuzê ki nu faze. Abo nu salva Kabu Verdi di mon di bandidus i koruptu. Abo Ulisses Correia Silva, Olavo, kes kabesons di mpd ki sa ta planiaba tudu kel kuza di toma praia, kustu ki kustaba o toma, faze, korupson é ka so na praia, é na Kabu Verdi interu. Abo dja gosi li, es ta fla mos, kanal di voz di povu faze kuza propi. Kuze ki es ta fika? Algen dja kumesa da medu. Kuzê ki ta faze? Instituison dja kumesa priokupa. Tilivizon dja papia, rádiu dja papia, jornal dja papia, Facebook dja papia, tudu algen dja papia. Agora kuzê ki N krê fla nhos li? Nhos tene noson trabadju ki nhos faze? N ta para li, N ta agradese nhos tudu. Nhos konpartilha es live li riba des. Manhan é dia krusial i tudu algen ki sta na Kabu Verdi nhos fiskaliza, nhos faze fotu pa ora ki da prubléma pa nhos tene prova. Pamodi prova é úniku manera di salva-u. Úniku manera di nu midjora Kabu Verdi. Anos dja nu faze nos trabadju, nu sta fora di país. Dja nu faze tudu kel ki nu ten di faze. Agora nhos go, kuzê ki nhos faze? Gósi responsabilidadi é di nhos, é ka di nos. Pamodi nos dja nu ka faze. Dja nu faze papa, dja nu faze kumida, dja nu poi méza, dja nu poi kadera, dja nu poi pratu, dja nu poi kudjer, dja nu poi garfu, nu poi tudu. Produtu, kumida sta fetu na méza. Gósi nhos ki ten ki ba kume. Nhos ki ten ki trabadja. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Kada un di nhos, nhos konpartilha es live li pa tudu kantu di Kabu Verdi. Pa tudu kabuverdianu tene-l na tilifoni. I pa PAICV, odju abertu riba des, ok? Thank you, thank you. Deus ku nos. Thank you.